Саумағығыз, қадірлі милләттәштәр. 17-сі буаттың урталарына тиклем бүгінгі Бишбүләк районы биләмәһендә бір генә халық, Мең ырыуның бір тармағы, күл иле мең башқұрттары яшәгән. Завод төҙеүселәргә, ер биләүселәргә башқұрт ерләрен таратуға қаршы күтәрелгән 1735-1740 йылдардағы Ақай батыр яудары бастырыла. Каратель отрядтары башлығы Кириллов әбей батшаға былай тип яҙа. Дим йылғаһы буйындағы 100 ауыл яндырылды. Башҡорттар астан ҡырыла, ҡабат баш күтәрмәҫтәр. Ошондай ҡыйралыштар кисергән ырыуҙаштарына таяныс булырға теләп, боронғо ата-бабаларының аҫаба ерҙәрен сит милләттәрҙән ҡурсып, Меңзәлә өйәненән Тар иле мең башҡорттары күсеп килә. Улар башҡорт припущенниктары исемен алып, Дим буйындағы Айыт, Дүсән, Йылбулаҡтамаҡ ауылдарына нигеҙ һала. Был хәлдәр 1750 йылдарҙа була. 200 йыл элек гел башҡорттар ғына йәшәгән төбәктә бөгөн башҡорт, типтәр, татар, рус, сыуаш, мардва халҡы донъя көтә. Бишбүләк районының башҡорт ауылдары. Бишбүләк районының Ҡаныҡай ауылында мең ырыуы аҫаба башҡорттары йәшәй. Иҫке Ҡаныҡайҙы нигеҙләүсе күл иле мең улысы башҡорто сотник Ҡаныҡай Аҙнағолов. Ул туҡ буйҙарына хәтле йәйрәп ятҡан аҫаба ерҙәр хужаһы булараҡ 1756 йылда Месайыҙов тигән завод төҙөүсегә Ҡаныҡай ауылына ҡараған ерҙәрҙең бер өлөшөн һата. Ҡаныҡай ҡарт килеп ултырған мында беҙҙең атаҡлы тау бар ине, Илмырҙа тауы тигән. Әле Вишка тауы тийләр инде, аны хәҙер үҙгәртәләр бит йәшләр. Вишка тауы тийләр, анда телевидение Вишка сутыра бит инде. Шуңа Вишка тауы булып китте ул соңғы ваҡытта. Шул Илмырҙа ҡарт алып килеп 7 улын ултыртҡан булырға тейеш. Ҡаныҡай, Бөйөкҡол, Аҙнай, Исламғол, Туҡсанбай, Сопар, Йәнәбей. Ҡасҡын кермәй. Ҡасҡынанда арада башҡорт ауылы ҡасҡын ҡала бит. Ул ҡасып килгән кеше ултырған булған. Ҡасҡын ҡултыҡта бит бер мәмерйәсендә ултырған күк утрау. Соҡор эсендә. Шуңа ул ҡасҡын кермәй. Һеҙҙең ырыу ниндәй ырыу? Меңне. Меңне башҡорттары. Меңне башҡортлары бит. Шулай тийтергән атай. Бишбүләк районының Ҡаныҡай ауылында күл иле мең башҡорттары йәшәй. Ҡаныҡай ауылы төбәктә иң ҙур башҡорт ауылдарының береһе. 400-дән ашыу кеше йәшәй. Бөйөкҡол ауыл советына ҡарай. Ҡаныҡай ауылы Дим йылғаһының һул ярында урынлашҡан. Халҡы малсылыҡ менән шөғөлләнгән. Ерҙәре, биләмәләре иркен булған. Боронғо көтөүлектәре Туҡ йылғаһы буйҙарына хәтлем һуҙылған. Халҡы 20-нсе быуат баштарына хәтле йәйҙәрен йәйләп күсеп йөрөгән. Меңле башҡорттары алар дала башҡорттары бит. Мин үҙемдең меңле башҡорты булыуым менән шул яҡтан ғорурланам. Минең ата-бабам бер ҡасан да дошмандан ҡурҡып, яуҙар килеүенән шикләнеп, ҡуйы урманға ла, текә ҡаяға ла, ҡараңғы тау ҡуыштарына ла ҡасмаған. Бына ошо тәңкәләй иркен киң далала, ҡыйралһа ла, утта янһа ла, ошо ерҙе үҙенең туған бишегендәй ҡурсалап, шушында көн кисергән. 5 быуатҡа яҡын бына был ауылдарҙың тарихы. Ошо Ҡаныҡай ауылы ана шушы турыдан Димдең теге яҡ ярында булған. Ул ваҡытта бит техника да булмаған.
Бөтә авырлыкты үз елкәләре менән күтәреп, үгеҙҙәр аттарға өйҙәрен һүтеп, төйәп, дим аша шушы йорт бүрәнәләрен, бөтөн үҙҙәренә кәрәк йыһазларҙы был яҡҡа күсереп, мына яңы Ҡанҡай ауылы ошонда төпләнеп китә. Бияққа сығарға кәңәшләшкәннәрҙә кәмә белә 23-нче йыл шәп ташҡын булған. Мынанда урысларҙың дин буйында дегермәне бар инде, туғай дегермәне тийләр ине. Без тауҙан ҡарап торабыҙ, ташҡында теге дегермәнең ҡуласасы аға бит. Келәтләре аға. Нинең башында йорт ҡуяннары, тауыҡлары китеп бара. Аға дегермән тулышты белә дим ташып аҡты бит. Ҡанҡай ауылы бияҡҡа күшеп сыҡҡас, Ҡыҙыл Ҡанҡай тип ниттеләр. Алар күмәк сыҡманы, мында әҙ сыҡтык. Баштараҡ бер 15-ләп үй булғандыр, шунан бер 30-лап булдыҙыр инде. Шунан сығыу туҡталды. Иске ауыл саҡалды, оло көйөнсә, теге ауыл, иске Ҡанҡай көйөнсә ҡалды. Беҙҙең ауылды Ҡыҙыл Ҡанҡай тип атанылар. 37-нче йыл нишәптер һәммәсендә ҡуҙҙылар бит бияҡҡа. 37-нче йыл. Biz бияҡҡа сыҡтылар. Совхоз килә бит тегенән. Бишбүләк районының башҡорт ауылдары. Бишбүләк районы ауылдарында йәшәгән башҡорттарҙың һаны 20-нсе быуат башына тиклем арта, тигеҙ үҫешә. Сыуаштарҙың һаны бик ныҡ арта. Татар, мардуа, сирмештәр ҙә күбәйә. Әммә 20-нсе быуат башынан алып, урталарына тиклем Бишбүләк районында йәшәгән башҡорт халҡы бөтә көньяҡ-көнбайыш Башҡортостандағы башҡорт милләте кеүек һан яғынан бик ныҡ кәмей. Төп халыҡ башҡорт инде ул. Беҙҙең ситтән фәләннән килгән кеше юҡ. Килеп ултырған. Элгәре бар ине ул. Рус 1-2 үй. Алар хәҙер беттеләр ул. В основном әле хәҙерге ваҡытта башҡорттар. Бер нисә ырыу инде ул, конечно, бер төрлө генә түгел. Нәсел күп нәрсәкәйләр бар бит инде. Борыннан, мин мына үҙемнең атайымдан уҡлам, беҙҙең атай указной мулла. 37-нче йылны алысып киттеләр дә өйҙән. 10 көн эсендә атылды инде ул. 17-нче декабрҙә асып киткәйнеләр. 25-нче декабрьләрдә ул атылған булған, ансын барып белдем. Бәләбәйҙә специальный фронта 4-дә аларның хәҙерге ваҡытта документлары, мындағы документлар шунда барып һаҡлана. Аны туҙан баҫа беткән көрт күгендер беләме? Барып күрҙем үҙем үҫкәс. 20-нсе быуатта башҡорттарҙың һан яғынан кәмеүенә сәбәптәр етерлек була. Ҡан ҡойошло граждандар һуғышы, халыҡты милләтселектә ғәйепләп эҙәрләү, коллективлаштырыу, ерҙәрҙе колхоз-совхозға бүлеү, халыҡтың аҫабалыҡ рухын һындыра, тарихи хәтерен юҡ итә. Репрессия йылдарында башҡорт ауылдарынан ҡулға алыныусылар айырыуса күп була. Сәйәси ҡырғын төбәктең уҡымышлы муллаларын ғына түгел, рухлы, илһамлы кешеләрен сүпләп һәләк итә. Был ауылдарҙан Бөйөк Ватан һуғышына китеүселәрҙең өстән бере генә кире әйләнеп ҡайта. Кулакка сығарыулар арыуына булды инде, кулак итмәгәнендә ап китеп үтереп бөттөләр бит соң 37-нче йыл. Менә бу китаптар шул ваҡыттан ҡалдымы һеҙҙә? Был китаплар шунан ҡалды инде, ҡалды. Атайымдан ҡалған китаплар булар. Китаптарын алып китә алманылар. Китапларны алып китәргә атайым бит йыйғайны, теге аға яғып бөтөрҙө. Былар бит ҡалған ғына бит, йәшереп йөрөткән генә әйбер инде. Динигә уҡыған ул, атайым үҙе әйтә торғайны, мин хәҙерге заман белә 3 институт бөттөм бит ул тип. Сөйләй торғайны үҙе. Мәҙрәсә бар ине. Мәҙрәсә бар ине, мәсит бар ине әйбәт. Мәсит оло ине. Мына мәситте тегеләй былай ташып бөтөрҙөләр бит инде аны. Мәсит итеп өйсәңдә булыр ине дә инде ул. Ҡайҙа дәртле кеше юҡ бит ул. Ҡаныкай ауылы Бишбүләк районындағы боронғо башҡорт ауылы. Замананың бөтә уңайлыҡтары бар Ҡаныкай ауылында. Ләкин мәктәп бинаһы иҫке булыу сәбәпле күп балалар мәктәп гимназияларға китеп уҡый.
Районда бердән-бер башкорт урта мәктәбендә быел инглиз теле укытыла башлаган. Курай дәресләре буенча белгес килгән. Яшьтәр дөнья көтергә алга ынтыла. Малсылык, умартасылык менән шөгыльләнә. Менә шу Каныкай авылындагы төп кешеләр барысы да Каныкай карттың балалары. Каныкай карттың ташы гомерендә юелгысыз инде сапхузаларды емертеп, каберлек өстенә балаганнар ясап, кешеләр китереп, бараклар ясап, сапхуз строить иткәндә шулай итеп бетте ул каберлек. Картлар сөйләү буенча ишеткәләгән булды инде. Ислам гол алнай менә шул бик кол Канкай шуларды. Туксанбай, Сапар, Янәди, менә шуларды шаратканнар ахырга. Каныкай авылында алтын туйдарын билдәләгән гаиләләр байтак. Хәкимовтар 60 еллык туен байрам иткән. Авылда өлкәндәр генә түгел, балалар да күп. Быел яңа клуб асылган. Һәм урта мәктәптә мотлак хакланырга тиеш диләр. Каныкайды нигезләгән күл 50 мең башкортлары тирә-яктагы авылларга үз асаба йөрдәрен бүлеп биргән ата-бабаларының рухын онытмай. Бишбүләк районының башкорт авылдары. Алтын Урда таркалгас, 13-нче Буат адагында Башкортстан yerinde Уйдаллы, Казан, Себер, Нугай ханлыктары барлыкка килә. Мең кабиләләре 300 елга якын Нугай ханлыгына буйһына. 16-нчы Буат уртаһында төрле ханлыктар эсендә калган башкорт ырыулары Рус дәүләтенә кушылу юлын хайлай. Мең ырыуы исеменән Ханзафәр бей тәүгеләрдән булып Иван дүртенчегә Ак батшага барып, мең ырыуы ердәренә асабалык грамотаһы алып кайта. Рус дәүләтенә я хак түләү, ырыуҙы барлау, яу сабыу, я хак йыйыу өсөн меңнеләр 11 тармакка бүленә. Мең ырыуы тармактары ул ил күл мең, күл ил мең, Сар иле мең, Кубау мең, Сыбы мең, Яйык сыбы мең, Кырк өйле мең, Меркет мең, Үршәк мең. Мең башкорттары башкорт халкының айырылгыһыҙ бер өлөшө. Бишбүләк районындағы башкорт ауылдары тарихы быға дәлил. Киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.